God is good. All the time. God is good. Amen. So, Bawipa cu kan ṭhat lo lio zongah zei? Ṭha. Kan dawt lo lio zongah zei? Cu a pemhtu vialte nih daithlang na um ngam ti lo mu. Cu a pemhtu vialte nih mu. Khi ka hnur ka zul ta law daithlan cu thathut a si. Hmm. Kan thathu tuk ti. Kan paw lawng ṭhang cu ti. Thlarau lei ṭhang ti lo cu. Kan thathut tuk tikah kha si mu. Kha. Cucaah cun tuzan ah hin hika hmun ah hin kan dihlak tein na pawng i ummi kha piong piong le hei zoh law na tha thu ti hlah hei ti. Ya mai tlang kan pa le cun ti kan bak lo. Amen. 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 Mark a ngan pasarih. Mark thawngṭha a ngan pasarih. A hme 31 in kan rel lai. A hme 31 in kan rel lai i a dongh tiang kha a si lai. Jesuh cu Tar peng khan a chuak i Sidon palpah in Galilee rili ah khan a kal. Khua pahra timi ram kha a tan. A sinah mipa pakhat an ratpi i cu pa cu a hna a hna a chet i a holh zong a holh kho set lo. Jesuh cu a cungah na kut chia ko tiah an nawl kha. Tiah an nawl. Jesuh cu na hi pa cungah hin zei na kut chia ko law ti an nawl. Khale tusan ah hin hi thawngtha bia chungah ka luh hlan ah hin tlangval pahnih kan herh hna. Lai holh nan thei maw? Tlangval pahnih kan herh hna. Rak chuak ta u. Nang ka cu piano rak tum ko. An i hmu sual lai ti. Tlangval pahnih. Azia. A cungah hin rak kai piak lo zangfahnak te. Ka le hin rak um. Oh, ka san te khan. Ne i nei tuk hlah. Hi hna pahnih hi aho le ho dah an si ti si ahcun biakam hlun le biakam thar an si. Maka lei hi biakam hlun si lai i Marshall that deuh cah hin biakam thar si lai. Kha David nih thla cam. Zeitindah a chim ti si ahcun tlang hna khi zeitin ti kha kan zapi tein chim u. Kha za a thlacamnak cu biakam hlun pa nih thlacam mi cu zeitin dah thlacam? Tlang kha a chuan ti. Khoikan dah bawmhnak ka hmuh lai ti te kau. Kha biakam hlun pa thlacamnak sim kha. Nan fiang thiam ko lo ma? Biakam hlun pa nih zeitin thlacam tlang hna khi ka hei chuan hna i khoikan dah bawmhnak ka hmuh lai ti thlacam kha zo lo. Kha kha biakam hlun pa thlacamnak si. Biakam thar pa cu Jesuh nih hitin a chim. An tam ci tia te na ngaih si ahcun zumnak na ngaih si ahcun zeiti tlang ka cuan a ti maw? Zeiti? Thial a ti. Ka chim in na tlai thiam ma? Kha ka nawl ṭhan lai. Hi ka lei pa nih cun zei a ti? Tlang a cuan. Hi ka lei pa cu zei tuah ding? Kha atu hi tlang a cuan mi maw na si tlang a thial ding? Hello. Kha Bawipa nih fiannak in pe ko hna seh. Hallelujah. Biakam thar minung kan nawl ngeihnak a san zia kha ka chim duhnak si. He tiah maka lei cun David siangpahrang pa nih khan salamai. Ho nih dah ka bawmh hna tiah thla cam cu ti. Bawmtu a hal cu ti. Ho dah ka chan te lai, hi ka ral hi ho dah ka tei piak lai, hi ka sifah nak ho dah ka tei piak lai, eh, thla cam. Tlang phunphun kha cuan ti. Ka dawh mi mah level in thla cam peng ti hlah. Amen. Hallelujah. Mah level in thla cam peng ti hlah. Mah level in bawmhnak kawl in thla na cam peng caan a thang ti lo. Ka dawh ṭha mu. Bawmhnak kawl in thla na cam peng caah zei na nun a ṭhang ti lo. Ho nih dah ka bawmh lai ti lawng te kha nei hmio cang. Bawmhnak khuazei in dah ka hmu lai ti lawng te nei hmio cang. Cucu Jesuh nih biakam hlun i ziaza kha a theih tuk caah khan biakam thar i minung cu a cawnpiak hi ti hin. An tam ci tiah te zumhnak na ngeih si ahcun tlang cuan hau ti lo ti a thial in thial law ti. Khoi ka dei pei ti kha. Thial law khoi ka dei pei la ti. Rili ai pei la ti kha. Ruat tuah tlang ma thawng do rili. Tlang ngan papi tlang sang papi zong zei rili nih a den a den a den a chim dih ka lo ma. Cuka cun pei law ti cu. Hallelujah. Kha cucaah cun biakam thar minung hna kan nawl ngeihnak a san zia Bawipa Jesuh nih a kan pekmi nawl ngeihnak a san zia kha ka langhter duh si. Cucaah cun atu zan ah sin hika mun a ummi vialte hna tlang a cuanmi si hlah usih, tlang a thialmi si usih. Biakam thar biakam phak sang su. Salmai biakam hlun ah cun zei si? Tlang an cuan ti. Kha pahnihnak level cu si. Biakam hlun ah cun tuufa thi a hman cu ti. Biakam thar ah cun zei dah hman? Aho dah ṭhawng deuh? Jesuh thisen a ṭhawn ning, nawlngeihnak a kan pekmi a san ning, a fiangmi vialte daithlang nan um ngam ti lo. Mu kha fiang thiam ko lo ma? Kha kut va beng piak ta hna usih. Kha cutluk in na nawl ngeihnak a sanmi kha ka langhter duhmi cu si. Kha Cucaah cun ka dawmi na tu zan ah hin na nawl ngeihnak a sang tukmi hi na pemh dingmi ca tu zan ah chimh kan duhmi si. Jesuh sinah an rak ratpi kha zei bia dah an chim ti si ahcun kha Hika a ṭhumi vialte hi tako ai lo lomi lawngte kan si cuti. Piahtana zong ai lo lo, kan duhmi rawl zong ai lo lo, kei le bang hna cuti. Oh. Kan duhmi kan rawl zong ai lo lomi lawngte kan si kha dawh lawm. Ai lo lomi vialte nih hin kan zapi tein kal usih law Jesuh sinah kan kalpi ding hi zeizat si hnga? Jesuh sinah kan kalpi dingmi khi zeidah si hnga? Tuchan ah kan zapi te hi salamai kan piahtana cio kan kalpi lai ka zumh ti. Kha Jesuh sinah ta kalpi dingmi. Hi mi hna chung zeidah tuah? An innchungkhar lakah a lianngan bikmi piahtana kha Jesuh sinah an rak chuahpi. Zei piahtana? Thlarau hna a chetmi pa piahtana kha rak si. Hna chet a holh kho lo. A lei a tem. Bia a chim kho lo. Bia chimmi zong a thei lo. Cu piahtana cu khoi ka an ratpi? Jesuh sin an ratpi. Jesuh kha hitin a nawl. Na kut kha rak kan chuan piak law hi mipa cungah hin an ti. A sullam cu ai si, na nawl ngeihnak kha hmang law an ti. Hallelujah. Na nawl ngeihnak kha hmang law na hmai kai kan rak ratpi mi pa hi kha zeiti rak damter law. Bawipa fale hna tuisan ah shin i ka mun ah shin te ka ei lo lo mi piatana sio kan rak chuahpi le zau law piatana rak chuahpi tu minung nangmah kha na piatana phisin lawng kha Bawipa nih duh lo nangmah kha thleng sia ti duh mi si na piatana tham cu amah he nai tonnak ding ca karong a noi mi si karong karong oi na thei ma marang hol zatin si Salomo kha tha ding ka van nol than lai ra ka ngei piak ta chikat tin Bawipa fale vialte hna harnak Bawipa nih a kan tontermi hi kan pialnak hnga lo ding caah ka rong ah kan oimi si. Lai lei caw tong na cong vialte nih kan theimi cu lai kan caw umnak kan theih khawhnak ding caah kan na umnak kan theih khawhnak ding caah zeidah kan tuah? Ka rong kan oih cu. Khoika dah ka rang hero la tam khoika dah ka aya Ka dawtmi na tuzan ah hin na rak ratpi mi harnak vialte hi Bawipa Jesuh nih na umnak an theihnak ding caah a si. Hallelujah! Bawipa Jesuh nih eh ka hin pe um ko hi an ti thiamnak ding caah a si. Hi tluk in na har ko bu hmanh ko. Ruat thuah ruat thuah. Hi tluk in na van a san ko bu hmanh ah kaw Bawipa na kawl thiam lo hi na khuaruahhar lomi kha ka khuaruahhar. Ruat tuah. Cucaah tuzan ah Bawipa fale vialte hna Bawipa nih ka do ṭhan. Hallelujah. Rak ra ṭhan nau sih. Zo tuah hika timi cu asinah cun ti mi tampi zong an ratpi lo pakhat ti khan rak ratpi. Cu pakhat te khan innchung khan in zohkhenh kho lo. An buaipi. An rak ratpi Jesuh sinah bia kan chim zong a thei lo e an ti. A holh zong tha ten holh kho lo an ti. Tuni ah Bawipa fale vialte hna thlarau hna na ngei lo ahcun biakinn ah chin zei bantuk thlarau bia man chim u silaw na thei kho ti lai lo. Na thei kho ti lai lo. Cucaah cun tuzan ah si ka man ah sin kan dihlak te hi Bawipa Pathian nih na thlarau hna in nawnter ve cang seh. Hallelujah. Ka dawmi hna non lan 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 non lan lan long thala seh. Amen. Kan nih cu kan online lan a ṭha tuk cu ti. Vawleicung thawngpang ngeihnak le mi kong theihnak ding ahcun zei kan khul a rang tuk Bawipa aw theihnak ding caah cun kan fuam lo ning hi khuaruahhar. Mu Tuni ah American ah zeidah cang lai ti theih na duh tuk bantuk khan Bawipa nih tuni ah zeidah ka ruah lai ti theih duh ve ca. Zeitluk thla biapit ka dawm in ha. Tuni ah Donald Trump nih zei thawng dah than phan cang thei na duh bantuk khan na innchungkhar ca Bawipa Jesuh nih zei thawng dah an thanh ven tuni hi thei duh ve. Hallelujah. Hallelujah. A biapi tuk te. A biapi tuk te. Jesuh sinah an rak ratpi mi kha a sawh a rak si lo ka dawt mi hna. Tuni ah biakinn ah rak phak tiang lawng si lai lo ka dawt mi hna. Bawipa thinlung tiang kan phak a hau. Mu kan ni cu biakinn tiang kan rak phan le Bawipa thinlung kan phan ti lo. Mu Cucaah cu zan ah hin kan dihlak ti Bawipa thinlung tiang a phan hna usih. Amen. Kha fapa tlau pa kha kan theih dih ti khoika dah tlau? Lai holh nan thei maw? Ka hnur ka zul tau fapa tlau pa cu biakinn chungah a tlau. Fanu tlau zong kha kan tlau. Biakinn chungah tlau. Ka dawmi hna biakinn chungah kan thun i kan tlau dih nan thei lo maw? Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Tuzan ah hin Bawipa nih hin lampi an hmu ṭhan lai lo, biakinn an hmu ṭhan lai. Hallelujah! I lawm tuah, i lawm tuah. Na tlaunak tuah kan chim hi. Zutin seinak ah na tlau kan ti lo hi. Social media na tlau kan ti lo hi. Biakinn ah na ṭhut ko bu na tlau kan ti hi i fa sak. Pathian na biak ko buin thangṭhatnak hla na sak ko buin na tlau hi. Thla na cam ko buin na tlau hi. Tuzan ah Bawipa sinah ra ṭhan au si. Hallelujah. Hallelujah! CCC hna biakinn chungah nan tlau hi. Kha ruat tuah ruat tuah ruat tuah. Tuzan ah kan nunnak van zoh ṭhan hna usih. Biakinn ah chungah kan ṭhu ko. Thawngṭha kan ngei ko buin zei kan tlau. Nai thaw le fapa tlau pa cu vok rawl einak kuang hram ah selo maw? Ai ngai chi le a pa in kiar ṭhan ti selo maw? Nang cu biakinn ah na tlau biakinn ah i ngai chi. Amen. Fak tuk ma? A din man din tuk rih si. Hallelujah. Zei ruangah kan dawt hna ca dawh kan chim cu. Mah bia chim ding cu pei nan ko cu. Zei chim ding ah nan ko. Ruat tuah ruat tuah ruat tuah. Cucaah sin ka dawmi hna biakinn chungah hin tlau ti hlah usih. Hallelujah! Hallelujah! Nang le kei cu biakinn chungah tlau ti hlah usih. Biakinn chungah Bawipa sunparnak tu hmu ding si hnga lo maw? Kha ruat tuah. Khua kan ti mi pa cu Jesuh sin an rat pi he. Kha ruat tuah. Nang te tu zan ah Jesuh sin ah na rat pi vi lai. Mi pa cu Jesuh sin rak rat pi. A zei dah dam lo? A hna a dam lo. Bawipa na kut rak chuang lo zai. Thluachuah na rak kan pek piak law. A mak tuk. A mak tuk. Van tum tuah ca. Here I am to worship. Here I am to bow. Here I am to say, You're my God. You're all together one, all together one, all together wonderful to me. Hallelujah. I never know how much to see my sin up on the cross. Hallelujah! Hi tluk in Bawipa na ka dawt ti kha ka rak thei lo e ti. I never know how much you love me. Hallelujah. Cuca tu sana i ka mun na rak rat tikah sin ka dawmi na na lawng in kia ṭhan ding Bawipa din siang lo na na khaw mi damter an duh na lei ai phuarmi damter an duh tu Bawipa si. Praise the Lord. Hallelujah. Cucaah cun tu zan ah sin i rak ready kan na tong la tlawmpal ah tlawmpal ah kan na tong la tlawmpal ah cun thlarau ram in kan ton cang hna lai. Ruat tuah. Zeitin a ti ti sia cun cucaah Jesuh nih cun zapi sin khan lamhla nawn ah khin amah lawng in zei aa kalpi i ti an a khaw chungah cun a kutdong a sawh i a cil a chak i mipa lei cu a tongh hi. Aya ka uar tuk e na van ka kah piak la ka lawm ding ca. Jesuh nih khoi ka dah kalpi? Mi zapi lakin a chuah dang ah. Thading ngai piak tu zan hi Jesuh nih mi zapi lakin zei ai kalpi bantukin tu zan in hi vialte minung lakah cun nangmah kha lak lai lan damter ti lai. Haya nan tlai kho rih lo eh. Mi zapi lakah khan zei a lak hi hmun dang te a kalpi kan phu cio cio ko la sihmanhsehlaw tuzan Jesuh nih lakmi nan um ko la Bawipa Jesuh nih tongh nan um te la Hallelujah Amen an zapi te na tuah hna lo kha zo tuah amah te lawng a dam lomi pa an ratpi mi pa te lawng kha dai hmun dang pi a kalpi A dam lomi pa zong nih a nawl a ngaih khawh ning cu Jesuh nih kan kal tinak paoh zul ve cu. Tuchan na zul siang ve lai maw? Nang cu ka dam lo na ti le ihkhun cung an ei cawh cu. Ani cu a dam lo le ko Jesuh zul cu. Ruat tuah, ruat tuah, ruat. Ka dawmi hna, kan body hi Bawipa Pathian nih that in ngai piak law, zaw ding in a kan sermi si lo. A zawmi kha a kan kham cangmi si kan body hi. Mu. Na taksa a dam lomi zei ruang hlah kan damter? Zaw hlah seh ti kan duh pe kan damter mi su. Mu. Cucaah pei Bible nih timi cu ai thi an tuknak hmavual in nan dam cang a ti cu. Damter na body kha duhtu Bawipa a si. Hallelujah. Cu tluk in Bawipa Pathian nih an dawt he. Na thlarau lawng luatter a duhmi Pathian si lo. Na taksa pum hrimhrim damter a duhtu Bawipa si. Hallelujah! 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 Cucaah cun ka dawmi na tu zan hi atu na ṭhut pa cu ma hin na taksa zong rak dam seh Jesuh min thluachuah ka pek. Khuaruahhar Pathian si. Mak tuk. Voikhat cu Africa church ah thongtak chim. Khi ka le an hnu lei te khin homeless nu rak um kan thei lo. Mak tuk ning cu. A pastor pa nih khan peknak tuah cang. Africa pastor pa kha Australia ra chu mu, Australia ra amah hi kan chim ti chu mu. Peknak a tuah. Peknak a tuah le Africa pawl church nan kal si ahcun mu thawhlawm an khol lo ti khin mu kanmah bantuk Laimi bantuk khol lo mu. Pek a duhmi vialte kha pulpit cung an rak ra le pulpit cung an chiah dih an phaisa kha. An chiah an chiah an chiah dih le velu a ti hna. Apostle pa nih mu a lakter hna i volunteer pawl kha a lakter hna an lak le an rel. Kanmah Lai holh chim Khrihfa upa nih an rel. An rel, an rel, an rel dih. Apostle pa kha an pek pulpit cung ah cun mu. A chim le a timi cu zei bia dah chim ti si cun hika hmun ah hin inn man pek ding a nei lomi nan um thiang thlarau nih a chim ti. Cu lio ah cun ka lo lo mah vialte minung nih an pekmi cu a thong thong bak si mu. A tam tuk mi si. Cu bak ah cun khi a ki kan te khin Homeless nu te cu hawi hmai hmanh a rak zoh ngam lo in a rak ṭhu ve, thongtha rak ngai ve. A dir le apostle, that's me. Please pray for me. Thar ka campiak. A ti cu a van ra le apostle pa nih a come rak ra a ti. A rak ra le atu nai phaisa khoi ka dan nan chia dih ti. Apostle pa chan ban pek lai a zapi te na pek ti kha nu kha a zapi te na pek ti lawng man si lo bank kha bank account kha kan ka pek u ti pek a duhmi vialte nih mah nu sian kha chuai ham diu ti kan ni susil si phaisa kawl tuk nan kan ti hoi la ti honestly Phaisa kong chim poah zei kawl tuk na kan ti lai cu ti. Behind the scene ah Bawipa nih kha bantuk phaisa nang min zeitin na mi sifak na bawmh hna ti kha na pem ahcun pek hi har ti lo ta. Cuka ahcun homeless nu cu bia a hal. Ka fapa he kan si. Inn man thla thum kan pek khawh ti lo caah inn lampi ah kan ummi si. A timi cu kha vialte phaisa kha na inn man vai pek law na leiba vialte va cham dih dih. Hallelujah. Hallelujah. Ka dawmi na tu sanai ka mun a rami vialte hna ruat tuah ruat tuah ruat tuah. Kha bantuk ka zoh thlarau hna chetmi nih cun kha aw khan thei kho ti lo. Thlarau min a cawmi nih cun an hmu kho ti lo bantuk kha. Tuzan ah ka dawmi na Bawipa nih na thlarau min autar ve cang seh. Hallelujah! Na thlarau hna onter ve cang seh. Zei ruangah nangmah hmang in pei Bawipa nih rescue tuah duh min tampi cu. Mah lun rak piak cu a si. Minung pakhat nih thongthong pekmi zong an um bantuk minung pakhat nih fangkua fanghra pemi an um ve ko cu. Mah le ti khawh tawk cio. Fanghra kha minung panga nih an fonh cu dah thla chuak la 50 chuak si lo mei. Minung pakhat nih 50 pek har tuk lo ma. Har tuah. Zeidah langhter ka duh tu zan ah sin nan Khrihfabu ah sin thlarau hna chetmi hna nih thlarau hna a awn khawhnak ding caah hin ka pa Pathian fale vialte hna Bawipa nih an herh tuk. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh nih koi kalpi a hmun dang ti ai kalpi. Zei ruangah special person si ca si. Special in damter herh. Amen. Hallelujah. Nang cu hmun dang ah an kalpi ding ahcun ei na na sia herh hoi cang la. Thaizing rian tuan a hau na ti hoi cang la. Zingka tuan tein thawh hau na ti hoi cang lai. Ka dawmi na tu zan tha tein ruat hna usih le. Ruat tuau le, ruat tuau le. Cucaah cun a timi cu dei, Elo ti le zei si, na chet pa holh kho lo pa nih a zulh e. A zulh bak. A kal le zei na tuah? Jesuh nih a na khaw a kutdong sawh piak. Na na khaw hna kha nawl na pek hau cu. Zeitin na nawl na pek la? Na na khaw hi Bawipa nih a aw theihnak ding caan sermi si ti nawl pe ca, thluachuah pe ca. Midang theihnak ding caah cun khulrang tuk. Bawipa aw theihnak vial caah pakhat man hello ti zongah aw um lomi. Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Ka dawtmi Bawipa fale hna. Ruat ciammam tuah hna usih. Amen. A ruah bak in ruah phumi si. Hi vialte minung kan i pum si kho ka dawtmi hna. Atu zan hi Bawipa nih aw na khaw a nei lomi na khaw in pe cang hna seh. Caan zeizah dah biakinn na rak phak i Bawipa he ton loin Bawipa aw te zong thei ve lo, Bawipa he zong i lawmhnak zong cu ve lo. Ruat tuah, ruat tuah. Tusan ah hin Bawipa nih cucu in coter hram hna seh. Amen. Hallelujah. Lawmhnak in khat ve cang tuah ua. Pyong pyong le. Amen. Hallelujah. Everyone say pyong pyong le. Pyong pyong le. Mai pan tin um hau cu. Noi. Biakinn ah oh kan nih Asia tuan mi cu kan pa le pawl ah. Pyong pyong le. Asia course ah kan cawnpiak cu. Asia zeitin dah kan tuan lai timi zong hi mu. Pyong pyong le kan um dih. Hmai chiat a ngah lo. Zeitluk in na thin har zongah zei God bless you na ti hau. Zeiruangah nan kan don tikah nan mithmai ei penh siah zei kut na kan tlaihmi minung kha kan lawm tuk cang cu. Shalom hallelujah ti rong ngah lo cu ti. Mu tha Bawipa fale hna van ruat tuah u. Cusa tu zan ah sin Bawipa Jesuh nih hnachet pa kha zei na tuah a kut dong bak in an khawh sawi. A ka van uar tuk em. Cun Jesuh cu van a cau i a ti. Fak pen rual cung bantuk in a hrum lai cu. Kha. Fak pen a hrum i mipa cu Ephrathah tiah a ti. Sullam zei si? Kan zapi ten chim tuan si sullam. Than ka cu chim tuah si ti hmanh kan hmul kan chim rih cu mu. Zeiti Ephrathah a ti sullam zei? I hung ka dawmi na tu zan ah sin nan inn chungkhar ai kharmi vialte i hung cang seh ca. I hung. Hallelujah. Na kho. Ephrathah tiah bia chim lo law khuaruahhar Pathian hi hnachetmi a hna chehnak thlarau kha nawl a pek le Zeidah tuah? Ong colh ko. Cu hlan vialte harnak a rak pe lengmang mi kha zei atu cu opened. Zei ruangah a hnakhaw le Jesuh kut pei ai tong cu. Na thlarau le Jesuh kut i tong ve seh ca. Amen. Hallelujah. Ai ton pakin zei ai hung e a ti. Chikkhat te ah zei dah cang kha? Mipa cu a hna kha a nawng i a lei cu a luat i tha tein zai. A lei zong a rak luat lo ci rak su. Ka dawmi na tu zan ah sin na lei zong luat a hau si lo mai. Na lei kha a luat lo ahcun mi cu tu lei ai cang lai, mi fatar tu lei ai cang lai. Cucaah luat a hau. Praise the Lord. Hallelujah. Na lei a luat bak a hau ka dawmi na. Salomai na lei a luat lo caah pei atu ni hi na pawngkam na cuk lengmang cu. Cuk leng. Zoh tuah. Moses thiangthun kha zei a tlaichan kha Pharaoh hmaika a tha le micu tu ai cang. Pharaoh le a rul vialte a zapi ten zei Moses rul nih lem dih hna. Moses thiangthun nih lem dih hna. Tuzan ah hin ka dawmi na langhter ka duhmi cu Moses bantukin maw na thiangthun kha Satan pa lem seh. Amen. Kharuat tuah. Moses sorry thiangthun cu a paw um ma? Ruat u. Ruah hau cu. Thiangthun nih pawpi nei ma? Zeitindah a lem kho kha ruat u. Pathian thil zeizong tuah khotu Pathian si. Pawpi a nei lomi thiangthun ka ko thiangthun kha Salomai rula van i cang ciamam le zeidah cang Rul ai cang ve mi thiangthun a lem dih hna. Ka dawtmi Bawipa fa hna. Tuzan hi kan lei luat cang seh. Hallelujah. Kan duh paoh in chim hlah usih. Amen. Na lei a luat a hau, na theihmi bia a luat a hau. Mi nih zeitluk in that lonak an chim zong si lo mai. Positive in na ngaih piak thiam si ahcun zoh hmanh a fak lo. Kan i cu positive in kan lak piak thiam lo cah khan zoh mai. Mi pakhat nih bia kan chim zeitin kan hmu? Negative in kan hmu. Thla i camter le zeihmanh si lo kan ti. Thak lo mai. Biakinn ah hallelujah i auter le zeihmanh si lo kan ti cu. Kha ruat tuah. Kha minung zong kha nangmah bantuk tein a chanbau ve mi rak sak lo ma kha. Cucu i hmuh ton thiam ahcun zai positive in kan ngaih piak thiam si ahcun sak lo mai. Dawtnak a luang liam lai. Nak vo chet Bawipa Jesuh nih tong rei nih a luat a lei ai phuar ta chiat ko na chiat piat in a luat. Hallelujah. Ta chiat ko na chiat piat in a luat. Ha luat tuah. Cucaah tu zan ah sin na lei hi Bawipa nih thluachuah pek a duh. Cucaah na lei a luat a hau. Na lei a luat lo ahcun na theitlai na ei dingmi a pang chia si lai. Bawipa Pathian nih pangchia ei ding a kan siang lo cu. Pangṭha ei ding na kan sin. Hallelujah. Lai lei theipi kan lawt tikah pangchia ho dah sei khat in ei tinpi bal. Salomai. Ho mani theipi kan lawt tikah pangchia in na sei kurang khat in kan i tinpi bal lo. Kan i tinpi mi sai pangṭha lawng lawng kan i tinpi. Tuzan ah hin ka dawmi nan nan lei si. Na thei tlai ai ding si ca khan salomai. Pangchia lo ti hlah, pangṭha lo cang. Hallelujah. Kha Jesuh nih khan a ti 36 nak kha. Cun Jesuh nih khan hi pa kong cu nan chim hna lai lo tiah a thlauh hna. Ho nih thlauh hna? Zei ruang ah dah thlauh hna? Kha ruat tuah ruat tuah. Jesuh nih hi pa damnak kong hi aho man nan chim lai lo an ti. Sihmanhsehlaw a thlauh te deuh hna le zei? An chim deuh deuh dam ko mi cu i thu khawh si lo cu. Jesuh nih a ka damter ko ti cu i thu khawh si hnga maw? Ruat tuah, ruat tuah. Bawipa kan dam ko hen cu, na kan damter hen cu, zei ruang ah me dai tein kan um lai an ti cu kha ruat tuah. Amak tuk e. A thlauh hna. Sihmanhsehlaw tam deuh in zei a thlauh hna paoh ah tam deuh in an chim chinchin e. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Tam deuh in a thlauh hna paoh le tam deuh in bia an chim. Bawipa nih a damternak kha tam deuh in an chim he. Ka dawmi nih atu zan ah sin Bawipa Jesuh nih an damternak kha tam deuh in chim. Mi thatlonak tam deuh chim ma ṭha deuh Bawipa nih a kan damternak tam deuh chim. Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Tuzan ah in biatak tein van ruat ti tuah hna usih ka dawtmi hna. A ruat bak in ruat tuah hna usih. Hallelujah. Thlauh len zong ah thlauh khawh salo kan ti kan sa salo ma. Nang cu thlauh hau lo tein thlauh cia an nei cang cu. Ei ke cu ka thiam lo e, ka chim ngam lo e, ka holh thiam lo e, ka ka thiam lo e. A leng vial ahcun zei? Ka dak ka dak ka dak ka dak ti. Bawipa hi i chawnhnak vial ah holh thiam lo. A si hnga maw? A si hnga maw? Ruat tuah ruat tuah tuni ah sin. Zeidah langhter ka duh ka dawmi hna. Bawipa Pathian nih na lei hi luatter a duh, thluachuahnak pek a duh. Thluachuahnak pek a duh. Cucaah cun mi nauta na si lo ee. Thlauh len zongah thlauh khawh si lo. Zei ruangah dam ai fiang ko mi hna cu thlauh khawh si lo. Hi tluk Satan hremnak chungin a kan luattertu Jesuh nangmah na si lo maw? Zei ah me dai ten kum khawh la an ti cu. Kha ruat tuah. Luke chungah van kal cang si lo. Luke thawngṭha. Thank you, Lord. Luke thawngṭha. Izak ti kha 13nak. Luke thawngṭha 13. A hme pahra in kan rel ṭhan lai. Kha. Sabbath ni ah voikhat cu Jesuh nih pumhnak inn ah a cawnpiak hna. Cuka ah cun minu pakhat a chungah kha a ngan den rak kan tuah piak kan rel ṭi tawn hna a pam tuk. Khi kha rak ka zul ko. Eh, nga thank you. One, two, three, go. Kha asa. Khoika dah um thlarau ṭhalo? Mah minu cu khoika dah um? Kha Sabbath ni ah voikhat cu Jesuh nih pumnak inn ah cawnpiak hna salam ai. Minu cu khoika dah um? Biakinn chung ai phum ve ko lo maw? Hla sa ve ko lo maw? Thlacam ve ko lo maw? A chungah zei dah um? Ruah tuah, ruah tuah, ruah tuah, tu ni ah hin. Hi nu zong hi zei? Biakinn chung ai pum ve. Jesuh cawnpiaknak a ngai ve. Thawngtha bia ngai ve. Sihmanhsehlaw chungah zei dah um? Thlarau thalo. Cucaah cun pei ka dawmi hna thawngtha bia hi kan kan chim zong a zei kan chungah thlarau thalo um lo um thlarau thalo um ca khan a leng kan chuak i zei kan tuah thawngtha aupi loin thawngchia kan aupi chu. Bawipa nih fian a kan pe ko seh. Kan hur ka zul tau biakinn chungah thut he luatnak a si lo. Zei na luatnak cu si? Jesuh he i ton hi luatnak si. Biakinn phak i luatnak si lo. Jesuh he i ton hi luatnak si. Zeicahdah biakinn kan phak? Jesuh he ton kan duh cak kan phan hnga lo maw? Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Jesuh thawngtha chimmi kha a ngai ve ko. Sihmanhsehlaw a chungah zeidah um? Thlarau ṭhalo, thlarau dang nih a tlak. Thlarau ṭhalo nih rak uk ziar ko. Van Zion hla sa ve ko ti. Thisen thisen ti hla sa ve ko ti. Ka khamtu bawi timi sa ve ko ti. Cu bu cun na kua chungah hin thlarau ṭhalo nih a rak Ruat tuah ka dawm ina cu bantuk minung na um sual ahcun Bawipa nih tusan luatnak in pe hram seh. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh min in tusan na luat sal hram seh ah. Zeitin a ti? Cuka ahcun minu minu pakhat cu a chungah thlarau ṭhalo a ngeimi a ummi thlarau nih cun kum zeizah dah ti? A tawi masau. Kum kha man na cal lo kha si lo maw? Kum 18 chung thlarau ṭhalo nih zeidah tuahter? A zawtter, Salomai. A zawtter, ka dawtmi dah tu hi tha te ngai. Biathli kan chim lai. Doctor sinah na kal i na zawtnak an hmu kho ti lomi pa paoh cu thlarau ṭhalo ai pehtlaimi sin ka rak thei. Te ruangah Zei ruangah a dang vial hmuh khawh nang vial hmuh khawh lo. Hmuh khawh lomi cu thlarau pei sak cu. Ruat tuah u. Kha cu cha cun kum zeizat ah cu thlarau nih cun zawtter kha. Nang te cu thlarau nih cun kum zeizat an zawtter cang ka dawmi hna. Sak lo mai. Kum zeizat an hren cang. 12 verse 12. Kha van ti tu Jesuh nih mawh tikah a hei o i minu cu na zawtnak in na luat cang tiah a ti. Hallelujah. Khoika dah ti? Jesuh nih a zaw timi ka hmuh tikah dah tuah? Na zawtnak hin na luat cang he. Amak tuk he ti. Hallelujah. Jesuh nih tuzan hi na zawtnak in na luat cang in ti selaw nai lawm hnga lo ma? Asia cun zei ruang hmai chia pi na thut peng tu hi. Piau piau le. Hallelujah. Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Zei ruang ah mi kan hmai a chiat? Kan dam lo ca si cu. A dam mi cu piau piau le smiling face. Hallelujah. Smile face. Sak lo maw? Minu cu na zawtnak in zei? Na luat cang tiah ti kha van continue. Kha a cungah khan a kul a chuan i cu cangka cun a mak tuk ti. Cu cangka cun ding ten a dir kho continue. Rel ti sui one two three go. Eh. York chungah cun ta nan rak nan rak i damter. Sabbath ni ah hin cun ti hlah ngat u. Mizapi cu ahodah dam ai lawm lo? Hello, kan secretary pa na sanga maw? Sorry, just joking. Hallelujah. Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Chikkhat te kha van ruat, meditate van tuah ta hmanh. Pumnak in zohkhenhtu cu Jesuh nih salmai si cu Jesuh nih Sabbath ni ah mi a damter caah khan an zei dah cang? An thlarau a puang. An thlarau a puang. Zei ruangah? An Khrihfabu chungah a dam lomi kha a dam tik khan an thlarau a puang. Te khan chim lo kan nan fiang la cu. In a puang. Zei ruangah ramvei ti hoi ka nei ti la lo ti phang. Siau thak ti hoi ka nei ti la lo ti phang. Hello, CCC. Bawipa nih luatnak in pe cang hna seh. Hallelujah. Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Biathli a si, biathli a si. Ruat tuah kha. A thin a phang. Mu. Zei ruangah mi kong cei ti hoi ka nei ti lo ti phang. Thin a phang cang. Cucaah cun pei zia ni ruk chungah nan i damter lo. Ni ruk um ko zia Sabbath ni thengmang tein nan rak i damter e ti cu. Sabbath ni cu ho ni? Bawipa ni si lo maw? Ni ruk zong ho ni? Zia an ni dihlak Bawipa ni si ko lo maw? Zia sia cun ni ruk thengmang an ti. Bawipa fale hna. Tuzan in biatak tein ruat ti hna usih. Amen. Hallelujah. Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Tuzan in hi bia hi na pem bak ahcun mu ka dawtmi hna. Lawmh lo in um kho lai lo. Lawmhnak in na khat lai. Zeitin a ti zotuak hi Sabbath ni ah zei si Sabbath ni ah mi a damter caah khan zei si a thin a hung. An thin a hung ti si lo hi a thin ti pakhat person sang cu. Ruat tuah, ruat tuah. A thin a hung e. A hawipa, an a innpa, a Khrihfabu chung i Bawipa nih damnak a tuahmi tu i lawmhpi lo lo mei. E mah cen cem mo na rak zawt. Kanmah hmanh nih kan in damter kho lo. Kanmah hmanh nih kan in luatter kho lo. Tuzan na luat cu kan i lawmhpi tuk e ti ding kha mu. A van dam le cang den kan zoh ti lai cu ti sol. Ruat tuah u. Zeitin cu hme a dammi pa na ṭhenpi khawh lai? Bawipa nih finnak kan pe ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun tuzan hi kan dam zan ah Bawipa nih kan thlen piak cang seh. Ruat tuah, ruat tuah. Kha. Biakinn chung ai pum ve ko. Salwai. Naten zai thlarau dang nih rak tlak. Atu chan hol ka chim si ahcun biakinn chungah Facebook thlarau nih rak tlak ti. Social media thlarau nih rak tlak cu biakinn chungah. Pastor pa thawng ka chim mi zong ai kho ti lo. Zei ruangah thawngtha dang pe rak um a ngeih cang cu. Ruat tuah, ruat tuah. Cu bantuk minung cu Bawipa nih tuzan hi luatnak in pe cang hna seh. A kum rau ti hlah ka dawt mi hna. Rau nolh lengmang ti hlah. Amen. Kha. Zeitin ti hlei nga nak khi van kal sih because of time. Bawipa cu sorry Bawipa nih cun a leh i mi depde hna kha ahodah mi depde ti? Thinhung mi pa kha si lo mai. A thinhung mi pa kha hey mi depde pa ti. Nangmah vial sio thak an kal ko tung ti ko khi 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 khi. Nangmah vial ram vai an kal ko tung ti ko hi hi. Ruat tuau ruat tuau. Van rel tuau khi mi depde hna aho paoh nih Sabbath ni ah siseh nan la siseh an ti ti nawk ah nan kalpi ko ṭung hna. Phundang in mi depde hna zarhpini ah cun nan duhmi party nan tuah ko ṭung. Nan duh le kan fale birthday nan ti. Mi depde hna a ti cu ruat tuah ruat tuah. Kha Bawipa fale hna tu zan ah hin Bawipa nih fiannak in pe cang seh. Hallelujah! Hallelujah! I lawm, i lawm, i lawm. Zei ruangah hling an chunmi pek an chuai piak su? Hling hman na kal pek ahcun an hen la lo ma? Tu zan ah hen chin lengmang ti lo ding na hling ma ka chuah piak hau cu. Hallelujah! Aho paoh nih zei Sabbath ni ah nan caw siseh, a sullam zei nan sio siseh, nan diaper siseh, nan datsi siseh, makha chimmi si. American holh ka van i hlan ta mi si makha. American thlarau ka van i hlan ta mi si. Ka dawtmi hna, ruat tuah, ruat tuah. Adam tu i lawmhpi loin Adam lomi Adam mi tu kha adam lo tarlak in tuah. Thlacamnak ai thawh pengmi kha thlacam kho ti lo lak in va len peng. Pumhnak ah kal pengmi kha pumh kho ti lo lak in va len peng. Zei thlarau dah si? Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Kha. Tutan nangmah le keimah kan i ton cu kai lawm tuk eh. Nan ka sawm ti lo zong ah hin ka zei he poi ti lo eh. Zei ruangah? Kan dawt tuk na caah thli zong chuak ve ka chim hna. Kukar phit in phit viar nan hau. Amen. Zei ruangah phit lo cun kan hmin ti lo cu. Ruat tuah, ruat tuah. Aho paoh nih Sabbath ni ah salama nan caw siseh nan la siseh an nin in nan thlah hna i ti din awk nan ti din awkah nan kalpi ko ṭung hna. Phundang in zarhpini ah cun nan duhmi tuah ah nan kal peng ko ṭung. Biakinn phak vial nan duh lo. Ruat tuah. Bawipa nih in fianter ko hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun tuzan hi aw a donghnak zan zan hnihnak si. Thaizing cu kan chairman pa ka chim cang saupi thawngtha ka chim ti lai lo. Ka cu zarhpini saupi thawngtha chimmi ka si lo. Nazi pakhat ka chim tawnmi kha nazi minute pakul lawng ka chim. Zeiruangah zarhkhat chung thawngtha chim kan sawm cang. Ruat tuah. Kha van kan continue piak ta zangfahnak tein. Hleiruknak. Atu hi ka i a ummi nu Abraham fanu zeitin ti? Thangpin rel. Sabbath ni ah hin phoih piak awk a si hnga lo maw? Hallelujah. Aho fanu ti? Abraham fanu kum zeizat ah Satan i hren? Hei, tuzan hi ka dawmi hna, kum zeizat ah nan Khrihfabu Satan in hren hna? Ruat tuah. Biakinn nan rak ra peng ko, Satan nih kum zeizat an hren hna. Ka dawmi hna, cucu phoih piak dingah ka ra. Hallelujah. Phoih piak dingah ka ra. Nuamsei ah ka ra lo. Nan city zoh zong ah ka ra lo. Nan vanlawng krawn sakmi zohnak zong ah ka ra lo. Zei zoh hmanh ah ka ra lo. Nangmah tep tu phai pek ah ka ra. Hallelujah! Na phaisa tu zong ah ka ra lo. Na zei tu hmanh ah ka ra lo. Nangmah tu kha luatnak hmu seh ti duh ah ka ra mi si. Hallelujah! I lawm, i lawm, i lawm, i lawm. Kum 18 chung bak a hrem ko he. Pathian fanu. Phundang in a hrin than ko na ten Satan nih hren. A tlaih ko. Zei ruangah thlacam kho lo ding na tuah. A piang thai ko na ten Satan nih porhlawtnak hri na tem. Keimah tinak in a tem Satan nih. Ruat tuah. Tusan hin Bawipa fale vialte hna kum zeizah dah na peh rih la? To be continue na ti rih la ma? Bawipa nih kan zaangfah ko seh. Amen. To be continue si lo thaw. It is finished. Hallelujah. A dih cang e timi kha ko nang nih dai. Ka peh ṭhan rih la ne ti cu. Cucaah ko kum 18 chung na keng kun ve cu. Bawipa nih kan zaangfah ko seh. Hallelujah. Satan nih kum 18 chung dai a kunter. Zeihmanh a tuahter kho lo kha ruat tuah. Biakinn chung cu kum 18 chung cu phan peng ve lai cu mu. Phan peng ve. Ruat tuah. Nang le kei zong hi biakinn chung cu kan rak phan. Khoi ka rak kan tlau ka ti kha. Hallelujah. Bawipa fale hna. Fapa tlau pa cu a leng ah tlau, nang cu biakinn chung ah na tlau, ho tlau dah fak deuh? Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Ka dawtmi hna, ziang he matluk hin kan dawt hna ee. Ka zei men an si ee. Ka thinlung tak in kan dawt hna cu. Kan dawt tuk hna caah dakaw mi nih an chim bal lomi hna kan chim hna cu. Kei cu thawngtluang a chimmi ka si lo cu. Nannih cu thawngtluang in nan tluang cu. Kei cu biatak a chimmi ka si. Amen. Hi kan chuak na ka tiu la ka chuak sok ko la ka cu. Te ruangah Bawipa Jesuh ruangah sin nun pek kai thim cangmi si cu. Cucaah pei kan nupi zong kaltak in hi kal ka rat cu. Kan chungkar kaltak in zei ruangah chunglei ah dawtnak hi ko Bawipa nih ngan tuk kan chiah cu. Satan nih kum 18 chung zeiti ti a hrenmi hren nan thei ma hren a zan khen ah zei kong na ka chim kum zeizah nan hren hna tu zan hi teh hren mi phoi ah ka ra ka ti cang kha na thei ma Ruat tuah, ruat tuah, kum 18 chung ah hren mi hi nan zoh sawsawh ko la maw? Ruat tuah u ka dawt mi hna. Zoh sawsawh hlah ee. Bawipa ṭhawnnak in kan phoih dih la. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa ṭhawnnak thawng ka tei dih ko ti hna usih ca. Cutluk an lian ngan mi cu um ti kha maw? Lei sarihnak ah Bia a lehnak nih cun a ral vialte hna cu ah, duhsah ten duhsah ten tlo nawn ten van rel tu hna usih. One, two, three, go. Bia a lehnak nih cun a ral vialte hna cu ningzah in a umter dih hna i Khuaruahhar a tuahmi cungah khan mi zapi cu an i lawm. Hallelujah. A dih cang. Bia le hna i ti a bak tuk eh. Aho dah ningzak in um? A ral vialte kha ningzak in an um cang i. Kan hnu ka zul tau Jesuh kan lei ah tan ahcun aho hmanh nih a kan tei kho lai lo. Hallelujah. Cucaah Paul nih ai fiang tuk le a ka dawtu Jesuh he hin aho nih dah ka then khawh lai ti cu. Ka dawt mi hna. Jesuh he an thentu hi ho dah si? Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Tuzan ah ka dawtmi hna Bawipa Jesuh sin an ra ṭhan hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa kan dawt tuk ve ti ṭhan hna usih. Yahweh Rapha Elohim Jireh. Na thei bak la maw hla kha? Adonai will manifest himself. Bawipa Pathian amah hrimhrim hi manifest a tuah. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah tu zan ah hin ka dawtmi hna i ready. I ready. Tuzan ah ka dawtmi hna zeite ah khin dah nan i ṭem viar? Kum zeizah dah nan rak i ṭem cang? Kum zeizah dah na thlarau hna cheh cang? Na lei kum zeizah dah rak i phuar cang? Kum zeizah dah na tak a rak kun cang? Tuzan ah Bawipa nih luatnak in pe hna seh. Say everyone, say, I receive it. Praise the Lord. Hallelujah. Kupe Bawipa thangṭhat tuah u. Ai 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 ai. I lawm i lawm i lawm maw Pathian fanu fapa. Hi tluk thawngṭha bia nai lawm lo ahcun zei nih an lawmter ti hnga? Ka dawh mi hna. Cucaah cun tuzan ah hin na nunnak van van zoh ṭhan tuah. Biakinn chungah ṭhu ve ko. Thawngṭha nih le ngai ve ko. Satan hret pengmi si. Biakinn chungah dawkaw hren cu ka chim ko kha Bible nih. Biakinn chung bangah Satan nih a hren. Ruat tuah, ruat tuah ka dawt mi hna. Cu chung cun Bawipa nih luatnak pek kan duh cang dakaw. Ruat tuah. Praise the Lord. Are you ready? Kan zoh na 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 ready lo ning ka theih tuk si. Ka theih tuk cu. Cu tu hi ka thlarau hi khual tlawng cu. Dawt ina tha ten ruat. Mi zapi cu an i lawm ee. Tuzan ah hin ka dawtmi hna i lawm ve cang hna usih kan Khrihfabu hi. Hallelujah. I lawm ve cang hna usih ca. Mu. Zei ruangah tuni hi lawmhnak ni ding si cu. Ruat. Ka hnur ka zul tau. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin van pe u. Thil zei paoh zai tuah khawh ko hna. A luat za foi tek lo ma? Ṭhawnnak a ka petu a ti le cang ah zai petu um le cang ka tein nangmah ṭhawnnak si ti lo ti kha fiang cu. Petu pa ṭhawnnak ka si cu. Damter ti le cang ah zai petu um ti nak su. Luatter ti le cang te zai petu um ti nak si. Ka dawmi na tu zan ah hin Pathian fale vialte hna Bawipa Jesuh nih luatnak pek an duh tuk cang e. Nai ready taktak rih lo hi ka dawmi hna. I hlau i tim. I tim. Bawipa tuzan hi Kai ready ko rak ti tuah ca. Hallelujah! Hallelujah! Sadrak, Mesak, Abednego cu meiphu chung kal kha an i tim. I tim na la selaw an let ko la. A tim bak in an i tim. Kan kal ko lai an ti an i tim. Kal lo khawh si ko ma kha zong kha. Sihmanhsehlaw zei meiphu chung kal khan duh deuh. Zeiruangah Satan pennak chungah umnak cun meiphu chung i peih kha na thim deuh ka dawtmi hna. Satan nih a control mi pa tangah umnak in cun mu meiphu chung kan um ah hin kan him deuh lai an ti an him deuh taktak Bawipa fale hna ruat tuah. Hallelujah! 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 Tuzan ah ka dawmi le kan innchungkhar i aw Bawipa pennak tang um nau si ca. Satan pa hruainak tang i umnak cun meiphu chung um kha kan him deuh lak dawmi. Thi ding in an peihmi hna an thi lo kha. An lawm tuk lehlam le hlan phuah kha si lo ma. A palinak pa cu dawtu kan Pathian a si ti diam ai. Hallelujah. Nan innchungkhar a palinak pa kha hmu rak rak hmu ve hna si ca. Amen. Hallelujah. Le cu sa tu san ah sin na nunnak kha van i check than law. Luka thawngtha ngan 12 thiamthiam. A ngan 12 mu. A hme 49. Hallelujah. Because of time. Vawlei hi ti mei in duah awk ah pei ka rat cu ti. Ayo. Jesuh nih zei bia a chim? Vawlei hi mei in duah awk ah ka ra. Ka dawtmi hna kan Khrihfabu hi mei bak hi van al thluahmah seh ka duh tuk. Cunglei Thiang Thlarau mei mu van kang thluahmah seh law ai porhlawmi lo bua vialte kang dih seh law mu keimah timi vialte hna in kang dih hna seh law puak thluahmah seh law po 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 puak thluahmah seh ka duh tuk. Nan lungmuih tuk. Hallelujah. Te khi den tum tuk ha. Rak ṭhum piak di ta pakhat. Ah, hlasak hi ka thiam lo tuk le. Into your hand I can. Oh. For you, Lord. You hold my world. Ti ti kha, masa to mino pawl. And the plan of your hands. Ai. Nan rak thiam bak eh. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Hallelujah. Bawipa, kan nun cu nangmah ruang ah si. Ka nun caan nangmah cu kan zulh kho hi. Jesus, I belong to you. Hallelujah. My brother and sister, do you belong to Jesus Christ? If you belong to Jesus Christ, my brother and sister, you are never be the same. Why? Because you belong to Jesus Christ. That's really important, my brother and sister. Why you come to church? Because you belong to Jesus Christ. Why you worship God? Because you belong to Jesus Christ. Why you pray? Because you belong to Jesus Christ. Hallelujah. Amen. That's why you are here. No reason to be reason. My brother and sister, listen carefully. You need to belong to Jesus Christ. The Bible says, seek first the kingdom of God. The Bible didn't say, seek first your boyfriend, girlfriend. He didn't say that. He said, seek first the kingdom of God. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. You have to seek first the kingdom of God. That's really important. You may born in Christian family, I don't care. You need to born Christ. Amen. Satan doesn't care which Christian family. Satan never cared about your, you, know, your religion, brother and sister. Christianity is just religion, brother and sister. You need to belong to Jesus Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Clap for Jesus, my brother and sister. Come on. Really important. Don't say I am too young. You're not sure tomorrow morning. We can't say tomorrow. If you not belong to Jesus Christ, we don't know. That's why we need to belong to Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. You are a child of God. You are no slave for Jesus. You are no slave for Satan. Brother and sister, listen carefully. That's really important. You belong to Jesus. You not belong to Satan, my brother and sister. Why you follow Satan, Satan, huh? Brother and sister, come back to your daddy. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. You need to come back, my brother and sister. Don't say, I have time tomorrow. No, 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 no. We're not sure tomorrow, brother and sister. Amen. Hallelujah. Well, if I start to preach English, will be, you know, tomorrow morning. Hallelujah. That's really important. Even though you stop worship, He never stop bless you. Am I right? Even though you stop praying, He never stop bless you. Hallelujah. Amen. Voikhat cu camping kan tuah. Pakhat hna ministry in camp kan tuah ca khan bu kip fonh kha si. Shan lei mi pa kha a pa pastor si. A fapa cu gangster si. Ka hmuh balmi minung si lo. Ka theih balmi zong si lo. Kan khem a rak ra ve. A upa nih a rak thlah. Min cizin a rak i pek. Kei ka khem cu a lak a um lo. Curuangah Pathian bia a lakah an cawk lo cu. Bible ni cawk hi zat thla na pek thei ma? Na rel man khi zat thla sin thei ma? Time is money nan te ko lo ma? Kha kha cu business man ka si sorry. A dongh zan ah ka kal mu. Keimah nang sang deuh cu. Brother a lau cu. Phak tiah Can I prophesy? He said, Yes. How do you know? Tell me. Ka prophesy ti. Ka chim. Mi mino lo te zakhat He say, Pastor Cung, I scared. I scared. Jesuh min na luat sang thluachuah na ka pek. Cu bak ah cun timi cu Bawipa nih lun a ka pek. Cu gangster pa cu a van dih le sanga te ni tin a khat te. Pastor Cung, my dad and my mom is pastor. I read so many times Genesis to Revelation. But zeihmanh ka theihmi um lo ti. Say, I just grow up in religion family. I never experienced with like you. So that day, he accepted Jesus Christ, his personal savior. Now, he go back to school. Zeitluk thla min a lar. Seven News zongah voi hnih le voi thum tiang an thlahmi pa si. My God is so big and so strong and so mighty and zei si? Ka Pathian i tuah kho lomi lo. Hallelujah! Hallelujah! That day, he accept Jesus Christ. Then he come to me my office. He told me everything. He told me he passed. And another man. This man is African. He come to church with, they see, gun. I don't know. I preach. I start to preach. Then I do altar call. Thlacam piak tu mi hmai a rak chuak u. Ka van ti ciamam le. That man a hnu lei cem a rak ṭhu. A rak ti thluan. Please pastor, pray for me. Amah rak ra. A hawile pawl nih an rak sulh. An rak sulh. Laimi cu an rak chuak duh lo. Africa an rak chuak. Nepal an rak chuak. Vietnam an rak chuak. Laimi cu an rak chuak duh lo. Rual cung thlacam pi khan duh lo. Kan thinlung na khuaruahhar ko lo ma? Cu bak ahcun thluachuah na ka pek. Jesuh min thluachuah na ka pek. Cu pa cu mi zong a rak that cangmi pa rak si cu ka thei lo. A lung chung hmu kha um ti lo le meithal kha ei vennak ei hmanmi rak si. Cu ni ah cun cop le chil in Bawipa nih tawmh ciammam le atu ni cu tette khang tu ai chuah cu Africa fa cu kan Pathian hi a tuah khawh lomi pakhat hmanh um lo. Kan Pathian hi cu a mak tukmi Pathian si. Ka chim ahcun a tam tuk. Meithal a rak i ken kha thei ning law ka ṭih men la cu mu. Kha thei lo ding a rak ka tuahtu kha ka Pathian rak si cu. Cuca ka dawh mi hna. Nan nih hi na thei ko lo ma? American ram zong hi biakinn chungah phing na hmu lengmang ko lo ma? Ruat tuah u. Cucaah cun ka dawtmi hna, tuzan hi Bawipa nih na luat zan ah thluachuahnak rak pe hram ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih nangmah hi luatter an duh, damter an duh. Hnangamnak pek an duh, lungretheih in umter pek an duh lo ka dawtmi hna. Na pum kha Bawipa nih lungretheihnak in a sermi si lo. Amen. Oh, it's already 9 o'clock. Cusa chin ka dawt hna tuni hei van zoh ṭhan. Who do you belong to? Amen. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, I believe you. Jesus, I belong to you. No matter who I am, I belong to Jesus Christ. Hallelujah. Zei bantuk minung na si zongah Jesuh kha rak zul ko. Praise the Lord. Hallelujah. Jesuh na zulnak nih an luatter lai. Mak tuk, a mak tuk, a mak tuk. Cucaah sin ka dawmi Bawipa fale vialte hna, tuzan in na rak ṭhutmi hi a za sawh si hlah seh. Biakinn chungah ṭhut ve ko in atunai kan rel i cang ka chim dih cang kha. A kum kum in Satan nih biakinn chungah hrenmi si ding hi nei fah sak lo maw? Nizan ka chim cang kha mati mata in a kan hren bang hi. Cu chungin Bawipa nih luatnak kan pe cang ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Kan zapi ten dir tanau si chikatin. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. Thank you Lord. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Holy Spirit, come. Holy Spirit, come on. Hallelujah. Let's invite the Holy Spirit, everyone. Come on. Hallelujah. Thank you, Lord. Holy Spirit, thank you, Lord. Hallelujah. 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 Come on, pray, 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 pray. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Come on, pray, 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 pray. Pray to the front, front to the back, left to the right, right to the left. Pray, everyone. Come on. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. No matter who you are. Hallelujah. Hey. Jesus. Jesus. We need you right here. We need you right here. Release the fresh presence. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Holy Spirit, we need you right here. We need you right here. Holy Spirit, come. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Hey. Chimo, chimo, kadobina. Tuzan ah hin Bawipa nih na zumnak an damter lai. Na zumnak in na luat cang. Hey. Holy Spirit, come on, hallelujah. Holy God fire. Holy God fire. Catch the fire. Fire of the Holy Ghost. Come on, everyone, say hallelujah. Leko rapase. Thank you, Lord Father. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Mei al ṭhawnnak hi hmun ah hin lang cang seh. Thiang Thlarau mei al, Thiang Thlarau mei al Thiang Thlarau mei al a mei al ṭhawnnak hi hmun ah hin lang cang seh. Hey. Thank you, Lord Father. Glory to Jesus. You are supernatural working God. You are supernatural working God. Father, I believe you. Father, I believe you. Father, I come to you. Father, I come to you. Father, I need you. Hallelujah, Father. Release fresh anointing. Release fresh anointing. Hallelujah. Thank you, Lord. Bawipa kan in herh tuk. Thiang Thlarau nangmah lawng lawng kan zaangfah ko Jesuh nang lawng. Yes, Lord Father. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, Lord. Holy Spirit, yes, you are Lord. Yes, you are glory to Jesus. Jesus, we belong to you, Lord. Bawipa kan in herh tuk. Hika hmun ah Bawipa Pathian temmi vialte hna Jesuh min luatnak hmu cang hna seh. Bawipa Pathian an dam lonak Jesuh min dam cang hna seh. An temtawnnak vialte Jesuh min in poih dih cang seh. Jesuh min thluachuah ka pek hna. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Everyone lift up your hands, everyone. Cunglei kan kun kan thliar hna lai kut thliar khomi vialte. Jesuh min in Bawipa hi kut hi thluachuahnak ka pek. Jesuh min in hi kut cungah hin thluachuahnak um seh. Finish! Finish! Release! Release! Release the fire of the Holy Ghost! Release the fire of the Holy Ghost! Touch every hand, Father. Bawipa kan i lawm tuk Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Oh, hallelujah, Bawipa. Hi kut a thliarmi vialte hna an cungah hin a dam lomi nih Bawipa atu caan an kut an thliarnak hin damnak co hna seh. Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Temtawmi vialte nih atu an kut an thliarnak hin luatnak co hna seh. Temmi hri vialte tla cang seh. Temtawnnak vialte cat dih cang seh. Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Le kheria la so. He ye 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 ye. Sheko ratarabas. Holy Spirit, thank you, Lord. Bawipa, kan i lawm tuk ee. Zeidang vialte na kan Bawipa nangmah kan in duh bik ko. Bawipa nangmah kan in herh bik ko. Nangmah lawng lo hi hi kun a thliarmi vialte cungah hin hmunhma rak la cang ka pa. Bawipa hmunhma kan in pek dih. Khuaruahhar Pathian na sinak kha hika Khrihfabu chung an lang cang seh. Ngakchia bik in upa bik tiang hi Khrihfabu nih thluachuahnak co hna seh. Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kut thlir bu in Bawi Pa nang kan biak Thlarau le biatak kan biak zungzal lai Vancung bantuk in hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa kut thlir buin kut thlir buin Bawipa nang kan biak thlarau le biatak in kan biak zungzal Vancung bantuk in hi leicung ah na dawtnak cu tling cang ko seh Bawipa a zungzal tling cang seh. Thleidannak ngei lo hawikom ṭha dih. Thleidannak ngei lo hawikom ṭha Jesuh. Ningzah mualpho nak vialte hlon piaktu. Ka nunnak hi nang a pemi nunnak hi nunnak ciang in nangmah kan thangṭhat. Kut thlir bu in Bawi Pa nang kan biak Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantuk in hi leicung ah na dawtnak cu tling cang ko seh. Bawipa sifah caan sifah caan ngaihchia caan zong ah zawtfah caan lungkuai caan zong ah Bawipa cu a ṭha a ṭha zungzal. Rili ti le thlichia hrang hmanhseh harnak phunkip zong tong ko hmanh nih himnak lungpi chungin Bawipa kan thangṭhat zungzal.